Ar mintin pa zivunan, Yann ar brizenn a lakan. Gwelloc'h ar butun prunelloù eget em chikad, eget em chikad. Gwelloc'h ar butun prunelloù eget em chikad er c'hinoù. Ha ma peus c'hoant da vevañ kozh, lakit butun, lakit butun. Ma peus c'hoant da vevañ kozh, lakit butun deiz ha noz. Ma gouez un tamm er soubenn, drusoc'h aze, drusoc'h aze. Ma gouez un tamm er soubenn, drusoc'h aze ne vo ket. Emañ vont da echuiñ, son ar butun, son ar butun. Emañ vont da echuiñ, son ar butun, butun fri. Youhou! Ba degemer mat. Hag din vo istorioù e brezhoneg. Pa d'an emgav. Daniel Valkens? Ma kont de bleh oa? Ah bah, gwelet am eus Daniel. Skornet e oa, re yen e oa. Der, der, ya, er yen, ça. Kontourlen eo. Ba wech e oa oa ket gant an eus tra e oa yen an amzer er-maez erc'h a oa war an douar hag e oa ul lapousig bihan a oa o krenañ gant ar riv peogwir oa skournet tout an tro-war-droioù. Hag e-kichen e-barzh er jardin e oa aze ur bolomiger. Unan roun e benn, roun e gof, oa glo aze d'ober er mantell dezhañ, er garotezenn plas e fri. Hag eñ oa laouen-tre peogwir e oa skournet un tamm. Eñ chome kalet mat, oa ket vont da gozhiñ, ha setu oa laouen-tre. Met gwelet en deus e oa lapousig o poaniañ ar riv gantañ war an erc'h yen-yen plas e oa. Hag ar bolomig ec'h a zo da lavaret da lapousig ba deus, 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 sell, amañ zo ur boned war va fenn, pleg ar boned gloan a vo tomm dit e goudor, deus, tamm-tamm. Ha setu al labous a oa diaes dezhañ nijal peogwir e oa an gourlin tammig bihan an eskell met deuet eo a-benn eus tra gant en lakaat e pleg ar boned hag ar re oa ah mat-tre kousket neus. Un nozvezh kaer en deus bet hureet en deus deus tout ar c'hoarigelloù a c'hallfe kaout an tron vintin. Ha pa desavet eus ar mintin ken laouen e oa e oa digoret bras e eskell ha n'omp lakaet da c'hwitellat ha da ganañ. Hag an holl loened tro-war-dro a zo 'n om vodet da selaou anezhañ e kanañ. Hag ar bolomig eo 'n om lakaet da ganañ ivez an deus tro tom tororom tom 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 tororom tom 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 tom. Hag an holl loened zo deuet da zañsal tro-dro d'ar bolomiger. Gaotenn zo bet graet ganto. Ha laouen int bet hag ar bolomiger a oa laouen-tre peogwir eo kalz a loened eo a-raok e oa e-unan-penn e-barzh al liorzh ha bremañ oa kalz a loened hag teue bep mintin da zañsal tro-dro din, laouen-tre.